wydawnictwie Arkana kilka lat temu. Dom nam wzgórzył. Ktoś, może z litości, kiedyś, może zmarły mąż, choć to nie wierzę, albo jak już zamarzł w rowie w okolicy domu i nie wiadomo, jakie skargi jego przyjął miękki śnieg. Nie było jakoś zimno wtedy, śnieg tajał. Nie dało się przejść. Zatem później, może sąsiad albo inny ktoś, przecież tego nie wiem, gościem jestem, za chwilę odejdę. Pierwszy raz po tylu latach sąsiedztwa wpuszczony za próg. Wszak widzę robotę misterną, płyty z pilśni. Pamiętam je dobrze z lekcji w dawnych czasach, brązowe z jednej strony, w kratkę, druga to lśniąca powierzchnia. Przybite, by nie sypał się z góry pył, glina i otręby. Bo je mieszali tu, robiąc z nich powałę na strychach. Sam u siebie zrywałem ją kiedyś, z desek na poddaszu, szara skorupa i kurz. Kiedy to schło, leciało na dół w kuchni przy gościach na pościel, papier, ludzkie głowy, popielec całoroczny. Tam, gdzie te płyty schodziły się, przybił listwy płaskie, zaokrąglone i wszystko razem pomalował na zielono. Ma pani zielony sufit, mówię, tak jak cały dom. W kącie łóżko przykryte kapą, krzywy stół, kuchenka na prąd, nad łóżkiem małe okno. Ześczą się, mówi, jakby go tłumacząc. Ześczą się. Teraz jakby tu, no, tłun. Dobry jest kot, musi was się bał. Plama na chodniku, pudła ze sklepu, rozpłaszczony jakiś dywan stary, pod nim strzępy czegoś, jak koc, ręcznik, szmata, obok gumoleum. Ciepło tu, pani, mówi żona. A to on się zlął. Mam jeszcze pokoi, chcecie widzieć? Był tu u mnie ksiądz, niedawno, po kolędzie. Płyty jeszcze niżej, meblościanka, stolik, obrusik i świeczka. I dołu miłobrozek. Na stoliczku wazon, bezokienne wnętrze dusi oddech. Grzyb wypycha od północy ścianę. Wietrzy tu pani? Pyta żona. Taki ziołek. Idzie za nami do drzwi. Złamana w połowie, wspiera się, ręka jej drży na dębowej lasce. Co by tylko łun nie chodził, byłoby dobrze. Nie rozumiem. Kto? No łun, powiada. Coś i goda i stuka do okna, do drzwi, ale jomu nie otworzy, skrzywdziłby i milknie nagle. Dom na wzgórzu, ostatni przed lasem i z tyłu za nim, jakby ktoś uciął je tasakiem, polany z łoskotem rzeki lecą w dół. Jakby świat widzialny kończył się już tu. Jakby otwartość pól, miedź, ścieżek, sarnich tropów, jakby ludzkie drogi, jakby naganiane wiatrem ciągłe słoty. Tak, wszystko, co z nami działo się, od kiedy pamięć sięga wstecz. Od kiedy schodzą z gór potoki, zsuwają się lody, odkąd pomyślał sobie kiedyś ktoś, że będzie jednak starał się, choć ciężki los wciska go w ziemię, w płacz i w złorzeczenie. Jakoś podnosić nieustannie nogi i stawiać mimo wszystko kroki. A niebo, gwiazdy, planety i słońce ciągle są z nim w wędrówce bez końca. Tak mi się zdało, żeśmy tu właśnie dotknęli brzegu, krańca, kresu może nawet, który przecina każde i w tym i nasze życie w dół, w pół i pali żywcem. Ganek dziurawy jak durszlak, śnieg wciska się w szpary, hula wiatr. Patrzy za nami w uchylonych drzwiach, złamana w pół postać. Jeszcze widać dobrze zrytą życiem twarz. Odchodzimy, tak trzeba, co jakiś czas wracając spojrzeniem. W dół wiedzie nas stok. Za nami już tylko zieleń domu, uchylone drzwi. A w drzwiach ludzka, pogarbiona postać. A wokół niej mrok.